Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Берта фӕрнӕйдзаг уыд. Бирӕ дзуринӕгтӕ нӕм ӕрӕмбырд абон, фӕлӕ уал ӕрӕджы социалон хызӕгты цы кадртӕ апарахат ӕмӕ дзырддаг цы темӕ ссис, уымӕй райдайӕм. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, цӕгатирыстойнаг кӕсагахсджытӕ сабухтой Бехъаны цадтӕм, чидӕр йӕхи бакӕныны фӕнд кӕй скодта, уый фӕдыл. Уӕд цады цур бирӕ адӕм ӕрӕмбырд, дзырдыппарӕн кодтой алырдыгӕй. Зӕрдӕ уын куыд бавӕрдтам, афтӕмӕй мах нӕ цӕст фӕдардтам ацы фарстамӕ. Хъуыддаджы лыстӕг хабӕрттӕ базоныны тыххӕй Бехъанмӕ араст нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бацӕттӕ нын кодта цымыдисаг ӕрмӕг, фӕлӕ уал уый феныны размӕ нӕ уацхӕссӕгӕн йӕхиимӕ аныхас кӕнӕм. Алинӕ, дӕ хорзӕхӕй рахиз ма нӕм. Дӕ изӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, Берта. Куыд бакуыстай, Алинӕ, ацы ӕрмӕгыл? Фыццаджыдӕр арӕзтам Бехъан, арӕзт стӕм Бехъанмӕ, нӕхи цӕстытӕй федтам, ӕцӕгдӕр хъуыддаг афтӕ у, ома адӕмы цады былтӕм нал уадзынц. Цадмӕ бацӕуын хъахъхъӕнынц ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады бӕрны цы уагдон ис, уый кусджытӕ. Ӕнӕкъуылымпытӕй йӕ нӕ бауагътой мидӕмӕ, федтам, цады былтӕ ныртӕккӕ цы уавӕры сты, уый. Ӕмӕ йӕ ацы дзырддаг фарстайы къуыбылой райхалынмӕ кӕйтимӕ аныхас кодтай? Аныхас кодтам хъӕуы цӕрджытимӕ, куыд нын бамбарын кодтой, афтӕмӕй кӕсагахсджытӕн бар нал ис цады былтӕм цӕуынӕн. Стӕй уый фӕстӕ цы кӕсагахсджыты ӕхсӕнады бӕрны уыдис цад, уыдонимӕ дӕр ӕрныхас кодтам. Ӕмӕ нын уыдон загътой, ома, дам, министрады бӕрны йӕ бакодтой ӕнӕзакъонӕй. Стӕй уый фӕстӕ Ӕрыдоны администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр ӕрныхас кодтам уыцы фарстайы фӕдыл, уыдон дӕр сӕ цӕст дарынц. Уӕдӕ иу хатт ма, цӕмӕй нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр ӕй сбӕрӕг кӕной, ацы Бехъаны цад кӕй бӕрны ис закъонмӕ гӕсгӕ? Министрады нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй 2007 азӕй фӕстӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ цад у уыдоны бӕрны, ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ дӕр сӕм ис. Уӕдӕ мӕнӕ цы кӕсагахсджыты федтам, кӕдон сабухтой, уыдонмӕ та цавӕр домӕнтӕ ис? Уыдоны фӕнды, цӕмӕй сӕ цады былтӕм ӕнӕкъуылымпытӕй уадзой, стӕй тас дӕр сӕм ис, ома, дам, хицӕн къухты бафтыйнӕйын тӕссаг у цадӕн. Фӕлӕ нӕ министрады кусджытӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй уымӕн уӕн нӕй. Цы хъуыддагӕн хицӕн къухты нӕ бафтдзӕни. О, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ, ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ нын нӕ радзурдзынӕ, уыдоны тыххӕй бацӕттӕ кодтай де рмӕг, куыд зонын, афтӕмӕй ма нын ноджы иу сюжет дӕр бацӕттӕ кодтай, фӕлӕ уымӕ рахиздзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, ныр та уал табуафси бакӕсӕм Бехъаны цады тыххӕй ӕрмӕгмӕ. Бехъаны цад у канд Ӕрыдоны районы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй иу. Кӕддӕриддӕр дзы вӕййы бирӕ адӕм, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон рӕстӕг. Уӕдӕ йӕм кӕсагахсджытӕ дӕр сӕ былы цъӕрттӕ арӕх фӕхӕрынц. Дӕлдон цӕрӕгойтӕй цады арфытӕ сӕ тӕккӕ дзаг сты, ӕмӕ дзы арӕх бафӕнды искӕй уыдонӕй саходын. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг, хъыгагӕн, ӕппӕт адӕмӕн фадат нал ис цады былтыл сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Я живу на Бекане уже 40 лет. Бехъаны 40 азы цӕрын, мӕ цот дӕр ам схъомыл сты. Нӕ алыварс цы ис, цӕрӕнбонты уымӕй пайда кӕнӕм. Сыгъдӕг уӕлдӕф, цад, кӕсагахсджыты дӕр арӕх уынӕм. Фӕлӕ сӕ раздӕримӕ абаргӕйӕ уыйас арӕх нал ахсы цӕст. Хинайын афон дӕр нӕма ӕрцыд, фӕлӕ мӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ уыдон дӕр фӕкъаддӕр уыдзысты. Нӕхимидӕг тыхсӕм иучысыл. Цад адӕм сарӕзтой, кусын йыл райдыдтой 1955 азы. 1954 азы йӕ кӕсагахсджытӕ ӕмӕ цуанонты ӕхсӕнады бӕрны бакодтой. Хӕрзӕрӕджы уавӕр фӕивта, объект ахастой республикӕйы ӕрдзхъахъхъӕныны министрады хыгъдмӕ. Фӕлӕ йӕ уым чи бамидӕг кодта, уый аххосӕгтӕ бынтон ӕххӕстӕй бӕрӕг нӕма сты. Афтӕ зӕгъынц, ома, дам, нӕ сӕргълӕууӕг чи уыди, Хъазбег Хъуыдахъхъаты, уый йӕхӕдӕг ныффыста заявлени, цыма йӕ нӕ бон дарын нӕу обществойӕн, ӕмӕ йӕ курӕм, ома йӕ райсут, уӕхи удхӕмӕ нӕ бон дарын нӕу. Фӕлӕ ӕхсӕнады уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ ахӕм уынаффӕ хъуамӕ рахастаиккой иумӕйаг ӕмбырды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ӕрдзхъахъхъӕныны министрады бӕрны Бехъаны цад ис 2007 азӕй фӕстӕмӕ. Адӕм уыцы хабар зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Куы йӕ базыдтой, уӕд та абухынмӕ фесты. Ис нӕм ксерокопийыл сӕ бардзырд. Якобы уӕд ӕвддӕсӕм азы ӕрцыди лӕвӕрд. Уыцы заявлени дӕр нӕ федтам мах Хъуыдахъхъаты Хъазбеджы заявлени на основании кӕй скодтой уыцы бардзырд передача иуӕдӕй иннӕмӕ. Уыцы хъуыддагыл кӕй зӕрдӕ рисы, уыдон ивгъуыд сабаты ӕрӕмбырд Бехъаны цады цур. Адӕм тӕрсынц, улӕфӕн бынатӕн хицӕн къухтӕм бафтынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕй. Стӕй ма сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ доны бӕрцуаты цур ӕртӕ мӕйы размӕ фӕзындысты хъахъхъӕнджытӕ дӕр. Хуымӕтӕг адӕмӕн цадмӕ бацӕуыны бар нал ис. Уыцы хабӕрттӕ бахӕццӕ сты районы администрацимӕ. Хъуыддагмӕ дзы сӕ хъус ӕрдардтой. Ӕз уыцы хабар куы базыдтон, уайтагъд бадзырдтон нӕ республикӕйы ӕрдзхъахъхъӕнӕн министрады сӕргълӕууӕгмӕ Амиат Чернинмӕ. Ӕмӕ йемӕ аныхас кодтон, ӕмӕ мын уый афтӕ бамбарын кодта, ома, дам, ахӕм уавӕры дзы нӕй, ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдон се ппӕт дӕр сӕ бон бацӕуын у уыцы ӕрдзон хъӕздыгдзинады былтӕм, ома цады былтӕм сӕ бон у баулӕфын дӕр, сӕ бон у, кӕд сӕм ис ӕхсӕнады гӕххӕтт, ома ӕвдисӕн, уыцы ӕхсӕнадмӕ кӕй хауы, уый, уӕд сӕ бон у закъонмӕ гӕсгӕ кӕсаг дӕр ахсын ӕмӕ ӕндӕр уавӕртӕ дӕр. Тотраты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав цалдӕр хатты бафӕдзӕхста, цӕмӕй районы уыцы быцӕу ӕргом ныхмӕлӕудмӕ ма расайа. Хъуамӕ, дам, кӕй фӕнды бон дӕр уа цады былгӕрӕттӕм цӕуын. Уыцы бар ӕмӕ фадатӕй цух кӕнын никӕй хъӕуы. Районы администрацийӕ уый рох нӕу. Йе зӕгъӕм, айразмӕ сабаты уыцы боны нӕ районы уыдис стыр змӕлд, фӕсивӕдон змӕлд. Мӕ фӕсивӕд бауынаффӕ кодтой, мӕ рацыдысты быдыртӕм, доныгбылтӕм, мӕ районы мӕнӕ сыгъдӕгдзинадыл иумӕйагӕй бакусӕм, зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр рауагъдадтӕ ис, мӕ электрон тыхмӕ гӕсгӕ чи кусы, мӕнӕ интернеты фыстӕг мыхуырдзинӕдтӕ, уыдонӕй уыцы ӕрмӕг ӕппындӕр иу дӕр нӕ радта. Фӕлӕ исты къуылымпыдзинад куы вӕййы, уӕд сон цӕмӕндӕр февзӕрынц, адӕм базонынц, уым цыдӕр къуылымпыдзинад. Йол курӕг дӕн журналисттӕн, стӕй кӕмӕй аразгӕ у ӕхсӕнады ӕвдисӕнтӕ, ома равдисӕн хорздзинӕдтӕ, зӕгъгӕ. Арӕхдӕр кӕсын хъӕуы ӕрмӕст проблемӕтӕм нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ хорздзинӕдтӕ цы цӕуы районты мидӕг, уыдонмӕ дӕр бӕлвырдӕй кӕсын хъӕуы. Нӕ уыцы, цӕмӕй уыцы адӕмӕн бузныг нӕ бон зӕгъын уа, уыдон дӕр ӕвдисын хъӕуы, цы хорздзинӕдтӕ цӕуы. Нӕ республикӕйы ӕрдзхъахъхъӕныны министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Бехъан сӕ бӕрны закъонмӕ гӕсгӕгонд ӕрцыди. Ӕппӕт ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ дӕр сӕм ис. Нӕ республикӕйы исбонады министрадимӕ бафыстой бадзырд. Сӕ кусджытӕ йӕм сӕ цӕст дарынц ӕппынӕдзух. Ныртӕккӕ Бехъан хауы уӕлдай цӕстдард цы ӕрдзон бынӕттӕм ис, уыдонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕм министрады бӕрны уӕвӕг кусӕндон Беркут, зӕгъгӕ, уый уӕнгтӕ ам сты ӕхсӕвӕй-бонӕй. Есть экологическое заключение. Экологон хатдзӕгтӕ ӕмӕ йӕ паддзахадон иртӕстыты бӕрӕггӕнӕнтӕ ныртӕккӕ сты ахӕм объекты номхыгъды, ӕмӕ хӕстӕгдӕр фидӕны ӕхца кӕмӕн радих кӕндзысты. Республикӕйӕн сӕ ратдзысты национ проекты фӕлгӕты. Нӕ къухы куы бафтой, уӕд нын фадат уыдзӕн цады бын ссыгъдӕг кӕнынӕн ӕмӕ былгӕрӕттӕм базилынӕн. Уымӕй уӕлдай ма дзы хъӕуы алыгъуызон гидротехникон фӕрӕзтӕ саразын. Уый та уымӕн ӕмӕ цады галиуварс федералон фӕндаджы былтӕ адау-адау кӕны. Ӕппӕт уыдӕттӕ фӕнд кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй цад йӕ хуыз скала, суанг ма дзы экологон туризмӕн дӕр фадӕттӕ фӕзына. Министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хуымӕтӕг адӕмӕн бар ис Бехъаны сӕ рӕстӕг арвитынӕн. Сӕ рохтыл хӕцдзысты ӕрмӕстдӕр ӕнӕзакъонӕй кӕсаг чи ахсы ӕмӕ цуан чи кӕны, уыдонӕн. Фидӕны йӕ куы саив кӕной, уӕд та дзы улӕфыны бар уыдзӕнис лӕвар. Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕллӕй, ӕрмӕст Бехъанӕй хъаугъа нӕ хъуысы. Боныхъӕд дӕр цыдӕр хъынцъымтӕ кӕны. Мах, сылгоймӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никуы басӕтдзыстӕм, мартъийы боныхъӕд нӕ зӕрдӕйы ахасты хуызӕн арӕх раив-баив кӕй фӕкӕны. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй тӕргӕйтты мӕй ӕцӕг тӕргӕйттӕ ӕвдисы. Куы хур фӕкӕсы, раст цыма сӕрд ӕрбалӕууыд, куы та ныл мит ныууары. Абон та тӕргайгӕнаг чызгау кӕуынмӕ фӕцис, дысон ӕхсӕвӕй къӕвда сӕх-сӕх кӕны. Раст ма мӕнӕ мӕ фӕйнӕфарс экрантыл дӕр дон цыхцырджытау лӕдӕрсы. Хӕстӕгдӕр къуыри дӕр боны ахасты тӕбӕгъ кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Зӕгъӕм, райсом хъуамӕ фӕхъарм уа, уӕлдӕфы температурӕ Дзӕуджыхъӕуы бонӕй схиздзӕн 11 градусы онг хъарммӕ, кӕсдзӕн хур. Синоптикты хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ, кӕд къӕвда уара, уӕддӕр бирӕ нӕ ахӕсдзӕн. Адӕмыл фаг нӕ фӕцин кӕндзысты, афтӕмӕй та хуыцаубоны хъуыддаг иннӕрдӕм фӕуыдзӕн. Уардзӕн та мит. Уӕлдӕфы температурӕ бонӕй уыдзӕн иу градусы хъарм, ӕхсӕвы та ӕрхаудзӕн дыууӕ градусы онг уазалмӕ. Уарынтӕ нӕ банцайдзысты къуырисӕр ӕмӕ дыццӕджы дӕр. Фӕлӕ нӕм ӕртыццӕджы хъуамӕ уӕддӕр хуры цӕст ферттива. Температурӕ та схиздзӕн дӕс градусы онг хъарммӕ. Ӕхсӕвуал-иу цыппар градусы онг уазалмӕ дӕр йӕ бон ӕрхауын у. Фӕлӕ абон нӕ зӕрдӕтӕ нӕ риссын кӕндзыстӕм. Афтӕ ахӕсдзӕн мӕйы кӕронмӕ, куыд фӕзӕгъынц, кӕнӕ уардзӕн, кӕнӕ нӕ. Афтӕ у мартъийӕн йӕ хабар. Цы гӕнӕн ис, фӕразын хъӕуы. Ӕцӕг-иу кӕйдӕр загъдау, уӕ иу къахыл къалос, иннӕуыл та цырыхъ ма скӕнут. Ныр та рахизӕм боныхъӕдӕй бензинмӕ, мӕнӕ ацы нӕ егъау экраныл. Уӕрӕсейы хицауад сфӕнд кодта артаджы аргъы рохтыл ӕрхӕцын сӕрды онг. Уый тыххӕй Дмитрий Медведев бадзырд бафыста энергетикон ӕвӕрӕнтӕ кӕй къухы сты, уыцы компаниты разамонджытимӕ. Артаджы аргъыл хӕрдмӕ не схӕцдзысты ӕппынкъаддӕр ӕртӕ мӕйы. Ӕргъты дыууӕрдӕм сыффыттытӕм нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Сӕ сӕйраг курдиат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕргътӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Куыд хъусын кодтам раздӕр, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг артаджы аргъ Цӕгат Ирыстоны зынгӕ схӕцыд йӕхиуыл. Стӕй канд уый нӕ. Фарон ма шофырты федераци ныммыхуыр кодта сӕрмагонд иртасӕн куыстыты хатдзӕгтӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй ӕгас паддзахады артаджы станцӕтӕн сӕ 76% бензин хӕдтулгӕты ныккӕнынц, цас ӕмбӕлы, уымӕй къаддӕр. Адӕм ӕмбӕлгӕ фиддон куы бахӕссынц кассӕмӕ, уӕддӕр. Тӕккӕ фылдӕр аиппытӕ иртасджытӕ ӕрхастой чысыл станцӕтӕм. Фӕлӕ егъау компаниты дӕр куы ничи фӕуыны, уӕд ахӕм цӕстфӕлдахӕн митыл сӕхи нӕ атигъ кӕнынц. Тынгдӕр ахӕм цаутӕ рабӕрӕг вӕййы бензины хуызтӕ А-92 ӕмӕ А-95-имӕ. Хӕдтулгӕскъӕрджытӕ сфӕнд кодтой бензинӕй ӕрдзон газмӕ рахизын. Газӕн ӕппынфӕстаг йӕ аргъ асламдӕр у. Фӕлӕ уымӕн дӕр та артаджы станцӕты ӕрхъуыдыджын хицӕуттӕ мадзал ссардтой. Фӕстаг рӕстӕг ӕргътӕ хӕрдмӕ стардтой. Уӕрӕсейы лифтытыл ӕмӕ сӕ гӕрзтыл гӕнӕн ис ӕмӕ фӕзына сӕрмагонд нысӕнттӕ. Ахӕм куыст фӕлварӕны хуызы саразын фӕнд кӕны Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министрад. Проект сфидар кӕндзысты националон нысангӕнӕн оператортимӕ. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн закъонмӕ гӕсгӕ домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕм продукцийы нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма лифтытӕ уыдзысты хӕрзхъӕддӕр. Уӕдӕ се сцалцӕг кӕныны хъуыддагмӕ дӕр уыдзӕн фылдӕр цӕстдард. Ацы хӕсыл бакусыны уынаффӕ рахаста нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Гӕнӕн ис ӕмӕ бындурон цалцӕджы компанитӕ сӕрмагонд заводтӕй комкоммӕ сӕхицӕй лифтытӕ ӕлхӕной. Фӕлӕ Уӕрӕсейы арӕзтады министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй лифтытыл сӕрмагонд нысантӕ ӕвӕрыны хъуыддаг бӕлвырд нырма нӕу. Фыццаджыдӕр, сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, ацы проектыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ йӕ пайдайӕ фылдӕр бахардз кӕндзысты ӕви нӕ, уый. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Дыууын дыккӕгӕм мартъийы 86 азы размӕ нацистон Германийы сарӕзтой фыццаг концентрацион лагерь. Хуынд Дахау. Фӕзынд 1933 азы Мюнхенмӕ ӕввахс. Уый уыд, ахст адӕмы хъизӕмарӕй кӕм мардтой, ахӕм, дӕнцӕгӕн хӕссинаг, кӕд ӕй афтӕ схонӕн ис, уӕд фыццаг лагерь. Уым адӕмы тухийӕ мардтой ӕрмӕст нӕмын ӕмӕ буары рыстытӕй нӕ, фӕлӕ ма психологон ӕгъдауӕй дӕр. Иу дзырдӕй, 5000 адӕймагыл уыйас дзы цыд, фашисттӕ сӕ къӕхтӕ сӕрфтой. Раздӕр концентрацион лагеры дардтой Ӕртыккаг рейхы ныхмӕлӕуджыты, коммунистты, социалистты ӕмӕ дины кусджыты, нацистон идеологийы фарс чи нӕ рахӕцыд, уыдоны. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзтой, цӕмӕй уӕды ног канцлер Адольф Гитлеры ныхмӕ сдзурын уӕнгӕ дӕр мачиуал кӕна. Ӕмбарын та сӕ кодтой, ома, дам, уыдонмӕ сыгъдӕг туг нӕй. Уӕды рӕстӕджы Германийы афтӕ дзырдтой, ома, дам, цӕрыны бар ӕрмӕстдӕр генетикон ӕгъдауӕй сыгъдӕг, ӕцӕг немыцӕгтӕн ис. Дахауы цард уыд фыдкарз. Тыххӕй сӕ лӕвар кусын кодтой, коммӕ чи нӕ каст, уыдоны та ӕгъатырӕй ӕфхӕрдтой, суанг марыны ввонг. Дахауӕн разамынд лӕвӕрдта ӕрмӕстдӕр лагеры хицауад. Ам ӕрхъуыды кодтой, ӕгас дунейы кӕй базыдтой, уыцы хъулон дарӕс, роботтӕ кӕй хуыдтой, уый. Дыккаг ӕппӕтдунеон хӕсты райдианмӕ концлагерь ссис бынтон ӕвирхъау бынат. Уӕдмӕ сыгъдӕг расӕты теори фидаргонд ӕрцыд. Дахауы марын райдыдтой дзуттӕгты. Цӕй тыххӕй куы бафӕрсат, уӕд дзуттӕгтӕй кӕй райгуырдысты, уый тыххӕй. Бӕстыхайы ма сарӕзтой медицинон лаборатори дӕр. Ам фӕлварӕнтӕ кодтой адӕймӕгтыл, иртӕстой, марг ӕмӕ газтӕй бирӕ адӕмы куыд амарӕн ис, уый. Ахстытӕ та сын уыдысты ахадӕн хӕрдзтӕ, раст цыма сугтӕ сыгътой, уыйау. Ӕрмӕст 1945 42 азты мгъуыдмӕ сарӕзтой 500 иртасӕны удӕгас адӕмыл. Ӕдӕппӕтӕй Дахауы ахст адӕмы бӕрц уыд 250 мин адӕймаджы. 70 000 адӕймаджы дзы удхарӕй амардтой. Сырх ӕфсӕддонтӕй-иу уырдӕм чи бахауд, уыдоны хыгъды дӕр не вӕрдтой, ӕвӕстиатӕй сӕ-иу амардтой. Афтӕмӕй концлагеры ӕдӕппӕтӕй бацарӕфтыд 7000 советон салдаты. Ныртӕккӕ Дахауы бынаты байгом кодтой мемориалон комплекс. Мах та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Абон Фӕсивӕды республикон галуаны Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз схорзӕхджын кодта хӕдахуыр театралон къордты фестиваль Амыраны рухсы уӕлахиздзауты. Мадзал сбастой ирон драматурги ӕмӕ театры бындурывӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойы гуырӕн бонимӕ. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой сценӕтыл ӕппӕт районты дӕр. Уым арӕзт цыдысты фестивалы муниципалон къӕпхӕнтӕ. Амыраны рухс ӕртыккӕгӕм хатт сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ хӕдахуыр артисттӕ равдыстой ирон ӕвзагыл. Уый уыд фестивалы сӕйраг домӕн. Ӕдӕппӕтӕй аивадон мадзалы бацархайдтой 100 къордӕй фылдӕр. Ӕрыгон артисттӕ уыдысты, 7 азӕй 30 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕхсӕз номинацийы: драмон спектакль, ирон аргъау аив кӕсынӕй, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон, театралон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Алы номинациты фыццаг бынӕттӕ фылдӕр ӕрхауд Ӕрыдоны районмӕ. Йӕ фӕстӕ фӕсӕрӕн сты Ӕрӕфы ӕмӕ Рахизфарс районты сфӕлдыстадон къордтӕ. Схорзӕхджын сӕ кодтой бӕрнон министрады арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ театр Амыраны дипломтӕй. Хицауады сӕрдар архайджытӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Подарили зрителям не только хорошее настроение, но открыли удивительно глубокий мир осетинского театрального искусства и театра в целом. Это уникальный инструмент передачи наших духовных и нравственных ценностей, сохранения нашего языка. Мадзал аразджытӕ сты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр студи Амыран. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд ӕвзонг артистты театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ базонгӕ кӕнын, стӕй ма сӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зонынмӕ дӕр разӕнгард кӕнын. Ӕнтыстджынӕй сывӕллӕттӕ сӕхи равдыстой, цӕттӕ кодтой, рабӕрӕг сты, дӕсныдӕр чи у, арӕхстджындӕр чи у, уыдон рабӕрӕг сты. Ацы аз нӕ архайджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, фӕфылдӕр сты къордтӕ дӕр ӕмӕ сын ӕнтысы. Ӕвӕццӕгӕн, театралон фестивальтӕ бирӕ сты, фӕлӕ махӕн нӕ фестиваль уымӕй бӕрӕг дары, ӕмӕ сӕ архайджытӕ хъуамӕ цыдӕриддӕр бацӕттӕ кӕной, равдисой ӕрмӕстдӕр иронау, ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ афтӕ чи фӕдзуры, нӕ ирон ӕвзаг сӕ фызӕгӕ ӕмӕ ничиуал дзуры иронау, ӕцӕгӕн раст не сты, уыдонӕн нӕ фестиваль ӕвдисӕн у. Сфӕлдыстадон куыст кӕнынц ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлды дӕр. Ам хистӕр кары адӕм сӕвӕрынц спектакльтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Сӕ сурӕттӕ раст равдисыныл зӕрдӕргъӕвдӕй фӕкусынц. Иу дзырдӕй сӕ ӕнкъард кӕнынмӕ иу минут дӕр не вдӕлы. Сӕ бон куыд ӕрвитынц, стӕй хӕдзары цы уавӕрты цӕрынц, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Чысыл раздӕр уын зӕрдӕ куыд бавӕрдтам, афтӕ та йын йӕ иннӕ ӕрмӕг дӕр уӕ размӕ хӕссӕм. Быгъуылты Валя зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы хӕдзары у ӕппӕты фылдӕр дзы чи цӕры, уыдонӕй иу. Йӕ хъысмӕт ын ӕнцон схонӕн зынтӕ ис. Фыдӕбӕттӕ ӕвзарын райдыдта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Фондз азы йыл куы цыд, уӕд уӕззау низӕй фӕрынчын. Слӕууыдтӕн тыхӕй, аст азы мыл куы сыххӕст ис, уӕд та бацыдтӕн скъоламӕ. Мӕ фӕахуыр кодтон сколько, цас до восьми классов. Восьмилетний мыл куы ацыди, уӕд уже дальше не могла. Болезнь повредилась, мӕ бон нал сси дарддӕр. Мӕ ныууагътон. Йӕ бинонты уавӕр дӕр бӕллиццӕгтӕй нӕ уыд. Дыууын иу азы йеддӕмӕ йыл ныцыди, ардӕм куы рбафтыди, уӕд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ хуыздӕр бонӕрвитӕнтӕ ралӕууыдысты, узӕлды цӕрын куы райдыдта, уӕд. Хорз, хуыздӕр нӕ хъӕуы афтӕ. Бон ӕртӕ хатты хардз. Найгӕ дӕр, дай бог. Все нормально, вот так. Ӕз мӕ хӕдзары нӕ федтон, уымӕн йе ртыццаг хай зылдӕй. Ам куыд, ам куыд кӕнынц, афтӕ. Ацы хӕдзары алы цӕрӕгӕн дӕр йӕ хъысмӕт у цымыдисаг. Фӕлӕ дзы ам алчидӕр банкъардта уды хъарм ӕмӕ ӕмбӕлгӕ узӕлд. Сӕ бонтӕ иу ран бадгӕйӕ не рвитынц, ӕппынӕдзух исты архайынц. Аразынц сын алыхуызон психологон тренингтӕ ӕмӕ ахуыртӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы ахаст рухсдӕр уа. Хӕдзарӕн ис йӕхи инклюзивон театр дӕр. Артисттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц сӕ сурӕттыл. Ныридӕгӕн ӕнтыстджынӕй сӕвӕрдтой цалдӕр спектаклы сӕ аивадон разамонӕгимӕ «Волшебник изумрудного города» ӕмӕ «Колобок». Равдыстой сӕ сабитӕн, ныр та ӕвӕрынц Чеховы свадьба. А сейчас я Ацы спектаклы мын ис телеграфон станцӕйы кусӕджы сурӕт. Куыд мӕм кастис, афтӕ ӕнцон нӕу. Ӕппынӕдзух ыл архайын. Нӕ разамонӕджы фиппаинӕгтӕ нын тынг хорз ӕххуыс сты. Сурӕт рауайы, куыд хъӕуы, афтӕ. Раст Чеховы куыд фӕндыдаид, уыйау. Иуварсӕй сӕм куы кӕсай, уӕд адӕймагӕй ферох вӕййы, ацӕргӕ адӕм кӕй сты, уый. Афтӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ у сӕ архайд. Сӕ аивадон разамонӕг дӕр сӕ куысты хатдзӕгтӕй тынг разы у. Кӕсын ма, мӕнӕ куыд хъӕрмуд бинонтӕ. Цыдӕриддӕр сын фӕзӕгъын, уыдон, уыдон скӕнынц, хъуыды кӕнынц, кӕсынц чингуытӕ, тынг райдзастӕй сӕ архайынц. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы спектакльтӕ фӕкастысты, мӕнӕ Чеховмӕ куы бавнӕлдтам, уӕд чингуытӕ фӕкастысты, цыдӕриддӕр экранизаци уыди, уыдонмӕ кинонывтӕм фӕкастысты. Ӕмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, мӕнӕ мӕнӕн та мӕ сурӕт хъуамӕ уа мӕнӕ афтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ алы хатт дӕр цыдӕр ног ногдзинӕдтӕ ӕрбахӕссынц семӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уымӕй уӕлдай ма сӕхи къухтӕй аразынц алыхуызон цымыдисаг дзаумӕттӕ, хъазӕнтӕ. Уӕдӕ зарынмӕ куыд дӕсны сты, уый дӕр куы фениккат. Ам сын суанг сӕхи къорд дӕр ис. Фарон сыл сӕххӕст дыууын азы. Юбилейы кадӕн йӕ архайджытӕ ныффыстой зарӕг. Арӕх се сфӕлдыстадон ӕнтыстытимӕ фӕархайынц алыхуызон ӕркастыты. Сӕ рӕсугъд зарджытӕм хъусгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕ барухс вӕййы. Хӕдзарӕн йӕ корпустӕй иу федералон программӕмӕ гӕсгӕ Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Куыстытӕ кӕронмӕ фесты хӕрзӕрӕджы. Ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр бафарстой ӕмӕ кӕй фӕндыд, уыдоны цалцӕггонд бӕстыхаймӕ раивтой. Алы палатӕйы дӕр ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Фӕзынд сӕм ӕртӕ ног хайады. Сарӕзтой зымӕгон цӕхӕрадон дӕр. Дидинджытӕм удуӕлдайӕ зилынц хӕдзары цӕрджытӕ. Фӕзынд дзы массаж ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕйы кабинеттӕ дӕр. Нӕ ног залы ис пандус дӕр. Иу дзырдӕй, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн нӕм ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сарӕзтам психологон ӕххуысы кабинет. Раздӕр нӕм нӕ уыдис. Фӕзынд нӕм стыр чиныгдон ӕмӕ фӕллойы кабинет. Ничи баивдзӕн ацы адӕмӕн хион ӕмӕ тугхӕстӕг адӕймаджы. Ацы хӕдзар узӕлды уыцы хӕс сӕхимӕ райстой. Ӕмӕ кӕд фыццӕгты бынат бацахсынмӕ нӕ тырнынц, уӕддӕр архайынц, цӕмӕй се вджид цы адӕм ис, уыдон мацӕмӕй цух уой. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Цорӕты Чермен. Ахӕм хабӕрттӕ. Ацы хъуыддаджы искӕуыл бахудынӕй ӕнцондӕр ницы ис. Зӕронд адӕмы йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ цӕмӕн ныууадзынц паддзахады вджид, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, алыхуызон аххосӕгтӕ ис. Фӕлӕ ирон адӕммӕ уый кӕддӕриддӕр худинаг уыдис ӕмӕ, Хуыцау хорз, ныр дӕр нӕ республикӕйы уыцы хъуыды адӕмы хсӕн зынгӕ парахатдӕр у. Уӕвгӕ цымӕ фӕсарӕнты цы ирон адӕм цӕры, уыдон та цы хъуыды кӕнынц ахӕм фӕзынды тыххӕй? Сӕ хъуыды сын базоныны оххыл абон нӕ информацион информацион службӕйы шеф-редактор Хъулаты Юрий ныхас кодта Турчы цӕрӕг ирон адӕмы хсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садреттинимӕ. Нӕ программӕйы уазӕгӕн ныхасы бар. Ӕрдӕбон Юриимӕ дзырдтон ӕмӕ мын йед загъта, Ирыстоны, дам, ног цыдӕр хъуыддаг бавнӕлдта ӕмӕ нӕ хистӕртӕ куы базӕронд вӕййынц ӕмӕ кӕсын сӕм куы хъӕуы, уӕд, дам, сӕ цот сӕ паддзахы бынат ис, уырдӕм акӕн мӕ сыл ныууадзы ӕмӕ, дам, ӕм хъуамӕ уым цас ма йын Хуыцау цӕрӕнбон радта, уӕдмӕ йӕм паддзах кӕса. Йӕхи хӕдзары нӕ, фӕлӕ паддзахы бынаты, дам, цӕрӕнт мӕ йӕм уыдон кӕсӕнт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ фӕрсы, цы хъуыды кӕныс, ӕмӕ Туркы цӕрӕг ирон адӕммӕ дӕр ахӕм хъуыддаг, ахӕм ӕгъдау ис, зӕгъгӕ. Туркы цӕрӕг ирон адӕммӕ абоны онг ахӕм иу хъуыддаг не рцыди. Туркаг адӕммӕ ис, о, ацы йӕ мад, йӕ фыд куы базӕронд вӕййы, уӕд ӕй акӕнынмӕ ахӕм иу рынчындоны хуызӕн бынаты ныууадзы ӕмӕ йӕм уыдон кӕсынц ӕмӕ йын ӕхца фиды. Диссагӕн тынг хъӕздыг чи у ӕмӕ чи базӕронд и, уый дӕр ма стыр ӕхцатӕ фиды, мӕ уый дӕр ацӕуы мӕ дзӕбӕхдӕр бынаты ссары мӕ йӕм уым кӕсынц. Туркмӕ ис, фӕлӕ ирон адӕм абоны онг нӕ уыди. Хуыцау зӕгъа, ма ам йӕ фӕстӕмӕ дӕр куы нӕ уа, куы нал уа, уымӕй хуыздӕр ма цы уыдзӕни. Махӕн нӕ культуры, нӕ историйы ахӕм иу ӕгъдау нӕй, фӕлӕ нӕ хорз ӕгъдӕуттӕ ныууадзӕм ӕмӕ ӕндӕр адӕмӕн адӕймагӕн хъыг кӕуы, ахӕм ӕгъдӕуттӕ культуры исыныл бавнӕлдтам. Ӕмӕ адӕймагӕн хъыг у, мӕ зӕрдӕ дӕр ма стыхсы йӕ койӕ ӕмӕ цы зӕгъон, уый дӕр ма бӕлвырд ӕмбарын кӕнын нӕ бафӕраздзынӕн. Мӕнӕн мӕ мадӕн йӕ зианӕн фондз бон фӕстӕ дыууӕазминаг у. Ӕмӕ куы фӕцардаид, уӕд ын мӕ цӕрӕнбонӕй цӕрӕнбон радтаид, ахӕм фадат мын куы уыдаид, уӕд мӕ цӕрӕнбонӕй йын хай радтаин. Ӕмӕ уый ма базон, уый ма хъуыды кӕн, ма культурмӕ гӕсгӕ ӕмӕ дӕ мад, дӕ фыды акӕн, мӕ сӕ иу ран ныууадз, мӕ, дам, цӕмӕй мӕ фӕстӕмӕ адон кӕсӕнт, зӕгъгӕ. Ӕгад, ӕгад, ӕгаддзинад у, ӕгаддзинад у, нӕ ныл фидауы. Куыд федтат, афтӕмӕй уын информацион технологиты руаджы нӕ бон ӕндӕр бӕстӕйы цӕрӕг ирон адӕмы равдисын у. Афтӕмӕй та 20 азы размӕ, зӕгъӕм, чырӕгон телефон диссагӕн дзуринаг дзаума уыд. Уӕдӕ телеуынынадӕй дӕр цы зӕгъдзынӕ? Уымӕн дӕр абон зӕгъӕн ис ӕмӕ йӕ гуырӕн бон у. Советон Цӕдисы Централон телеуынынад равзӕрд дыууын дыккӕгӕм мартъийы 68 азы размӕ. Кусын райдыдта Мӕскуыйы телецентры бындурыл. Министрты советы бадзырдмӕ гӕсгӕ, фыццӕгты централон телестуди фӕлгӕсыд ӕрвылбон Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды цӕрджытыл. Ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты кӕрон советон телеуынынад сси ӕппӕтцӕдисон. Афтӕмӕй райдыдта Уӕрӕсейы телеуынынады истори. 1964 азы спутникон бастдзинады фӕрцы Советон Цӕдисы цӕрджытӕ фыццаг хатт федтой Токиойы Олимпаг хъӕзтытӕ. Афӕдз фӕстӕ бастдзинад фӕзынд Мӕскуы ӕмӕ Владивостокы хсӕн. 1966 азы та Парижӕй Мӕскуымӕ ӕрбацыд фыццаг хуызджын сигнал. Фӕлӕ хуызджын телеуынынад Советон Цӕдисы фӕзынд афӕдзы фӕстӕ. 1967 азы Мӕскуыйы Останкинойы телецентр куы байгом, уӕд. Телеуынынады ахадындзинад абарӕн ницӕимӕ ис. Цыфӕнды хабар, цыфӕнды ногдзинад дӕр ӕппӕты фыццаг базонӕн ис уым. Уыцы хӕс нӕхицӕн сӕйрагдӕрыл нымайӕм мах дӕр. Хъуамӕ республикӕйы цӕрджытӕ хабӕрттӕй иппӕрд ма уой. Ӕмӕ ма райсом республикӕйы цымыдисагӕй цы цӕудзӕн, уый тыххӕй цыбырӕй. Райсом Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы фӕсивӕдӕн сараздзысты спортивон мадзал. Спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты бадминтонӕй. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Дудайты Чермены хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты литературон изӕр. Мадзал уыдзӕн литературон клуб «Онегин» клубы. Цӕгат Кавказы металлургон институты студентты хъӕппӕрисӕй фӕсивӕдон галуан «Электрон»-ы уыдзӕн фестиваль «Студенческая весна». Архайдзысты дзы республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны кӕмӕй бахъӕлдзӕг уат, ахӕм иу чысыл видео. Цӕвиттон, интернеты арӕх вӕййы ссарӕн ахӕм нывтӕ, фӕлӕ се ппӕт феныны аккаг нӕ вӕййынц. Кӕм ӕгӕр ӕдзӕлгъӕд разынынц, кӕм дзы ӕнӕуаг ныхӕстӕ фехъусӕн вӕййы, кӕм та дзы худӕгӕй дӕр ницы фендзынӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ кӕй равдисдзыстӕм, уый нӕм уыдоны хуызӕн нӕ фӕкаст. Афтӕ мачи банхъӕлӕд ӕмӕ карз нозтмӕ ӕмхиц стӕм, кӕнӕ та йӕ сымахӕн хъарӕм. Ӕппындӕр нӕ, фӕлӕ ма абарут доны ӕмӕ арахъхъы зӕлтӕ. Табуафси уӕдӕ. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!